Kutandaken gelarku, gelarku Ephraim Ginting, Ginting Manik, Bebere Barus. Adi orang tua tading di Paribun, Kecamatan Borjae. Adi aku tading di Medan. Aku anak Panalunga. Aku ikut bela diri MMA, entah pernah gia kam nonton bas adi sangai bas TV One, baru bas ANTV. Nah, aku sebagai adi gundari pemegang sabuk juara bas kelas featherweight. Aku enggo enam kali tanding, puji Tuhan, la pernah talu. Tepuk tangan. Nah, enda bakalen dat kesempatan aku.